Edouard, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Oui. Alors, ce soir, ce qu'on va préparer ensemble, c'est un petit légume massalé comme mon papa le fait si bien. Voilà. Oui, d'accord. Alors, du coup, on a des petits haricots verts, oui, de la pomme de terre, du bringelle, ici de la tomate qu'on a concassée un petit peu plus tôt, des oignons. Oui. C'est du cumin en grains, oui, qu'on va venir torréfier directement à l'ancienne sur le dos de la couverture de la marmite, d'accord, à l'ancienne, quoi. Oui. Toujours un petit peu d'ail, poivre en grains, du gros sel. D'accord. Et le fameux massalé maison de chez Alagama, Quartier Français. Ok. Au top du top, voilà. Oui, là, tu vas faire quoi ? Alors, du coup, là, on est venu chauffer légèrement la couverture de la marmite. Ah, couvercle de la marmite, d'accord. Comme ça, à l'ancienne. Oui. Il faut pas que ce soit trop chaud, oui, sinon ça brûle directement les grains. Ah. Et ça, on peut le faire soit au four, soit à la poêle, mais ça, c'est la méthode, bah, à l'ancienne, quoi. D'accord. Comment on appelle ça, le terme ? L'action, c'est de torréfier les grains. On peut faire ça avec de la noisette, des grains de coco, enfin, de la poudre coco. D'accord. Faut pas griller, il faut juste griller, pas brûler. Bah, il faut que ça devienne à peu près, comment dire ça, que ça prenne de la couleur, mais il faut pas que ça devienne noir, sinon ça brûle et là on aura de mauvaises saveurs, quoi. Ok. Ah, il faut balancer alors. Ouais. D'accord. Et l'odeur déjà ? L'odeur pas encore levée. Attendez un petit instant. Là, ça est levé. Benoît, toi, tu fais revenir les légumes dans l'huile, alors. C'est ça. D'accord ? Ok. Ti luil lé sho. Parfait. On va laisser un peu. Là, c'est parti avec... Là, c'est parti. On va enchaîner directement avec les pommes de terre. Ok. Les haricots sont durs, les pommes de terre sont dures. D'accord, ça roule. Voilà. Là. Un petit peu de gros sel. Ok. Voilà. Là, maintenant, tu mets quoi ? Les aubergines, le bringelle de La Réunion. Ah. Et si au début on a mis pas mal d'huile, c'est parce que, en fait, oui, l'aubergine, elle boit beaucoup d'huile quand même, hein. D'accord. On dit une aubergine alors ? Une aubergine, un bringelle à La Réunion. D'accord. Comme dit tout bon créole, ma mont aou kèl koté brinzèl i shanj. Ah. Tu démarres avec quoi, là ? Là, nous enchaîne sur les petits oignons. D'accord. Voilà, nous sa mèt tous les épices. D'accord. Sec et pas sec. Les oignons, machin, l'ail. Le petit cumin qu'on a torréfié préalablement. Ok. Alors, dans mon petit pilon, oui, on a le mélange du début avec le poivre en grains, il y avait un petit peu de grain de sel, de l'ail. Oui. Et du coup, le petit cumin qu'on a torréfié aussi. D'accord. Pour tous les amateurs de cuisine, le petit moment à pas rater. Oui. Il faut pas brûler les épices. D'accord. C'est hyper important, on perd tout le goût. Enfin, le goût, il est pas bon après. Ok. Oui, je disais, du coup, ce qui est bien quand on fait revenir ces épices comme ça, c'est de toujours avoir quand même un petit bol d'eau quand même, ça peut sauver la mise. Ah, d'accord. Si on, ah là là, le feu il est trop fort, machin, on prend une petite cuillère d'eau, hop là, on peut toujours essayer de sauver les pots comme ça. D'accord. Mais là, mon petit feu, il est doux. Ouais, on envoie ça doucement mais sûrement. Je vois. On n'est pas pressé. Ok. Étape suivante. L'étape suivante, là, on va venir mettre le safran. D'accord. Là, j'ai une petite boîte de choses. Le curcuma. Voilà, là, on est pas mal. Ça, pareil, on va venir le faire roussir. Ça libère d'autres arômes. D'accord. Et comme tout bon malbar, j'ajoute mon petit massalé. Ah, pa bezoin meziré alor. Sé pa la pèn. À l'œil. À l'œil. Au pif. Hop là. Voilà. Et ça aussi, le massalé, par contre, faut bien venir le faire torréfier. D'accord. Ça, c'est important. Roussir. Voilà, roussir aussi, on peut dire ça comme ça. Ok. Ah, lodèr, bone odèr la, hein. Non, i rès in dernié ingrédian pou rajouté la. On rajoute la petite tomate. D'accord. Et après, tout à l'heure, quand tout le petit mélange de légumes il est bien cuit à la fin, d'accord, on vient goûter et rectifier l'assaisonnement si besoin, un petit peu de sel, un petit peu de poivre. Ok, ça roule. Voilà, voilà. On va laisser cuire alors. C'est ça. La, tu as fait la cuisine pour Mathilde ce soir, ta sœur ? Pour ma petite sœur. Hein. Ma petite grande sœur. Petite grande sœur. Et tu as fait quoi là, ce soir ? Du coup, comme on a vu ensemble, oui, le petit légume massalé, oui, légume carême, comme il dit. Oui. Ici, le petit sivé kok. Oui. Et ici, kari pintad. D'accord. Voilà, tranquillement. Mais là, demande ta sœur, qu'est-ce qu'elle veut manger, elle, ce soir ? Tu manges quoi, là ? Ah, ben, ce soir, je vais goûter un peu de tout. Merci beaucoup, mon frère. Ouais. Mais bon. Allez, bonne soirée, tout le monde. Allez, ben, allez, bon appétit, tout le monde. Allez, merci.